Witam wszystkich na moim kanale YouTube, jestem Grzegorz Gruca, a w tym filmiku pokażę Wam, jak naprawiałem szufladę. W szufladach najczęstszą awarią jest uszkodzenie prowadnic. Tak jak tutaj widzicie, prowadnice były na takich dystansach 10 mm. W tych dwóch szufladach wszystkie 4 prowadnice poluzowały się. Szafa jest bardzo funkcjonalna, dlatego postanowiłem zamontować tutaj takie specjalne prowadnice pełnego wysuwu. Oryginalne prowadnice nie pozwalały na to, żeby wysunąć całą szufladę. Teraz postanowiłem założyć te prowadnice pełnego wysuwu, które moim zdaniem są solidniejsze. Tak jak widzieliście w filmie, uszkodzone prowadnice zdemontowałem. Praktycznie żadna z tych śrub nie trzymała już. Miejsce w płycie wiórowej, gdzie te śruby były wkręcone i wybrzuszyło laminat, przy pomocy dłuta wyskrobałem. Chodzi o to, żeby nie wystawało nic poza płaszczyznę tej płyty wiórowej. Ponieważ gdybyśmy chcieli coś przykleić, a planuję tutaj przykręcić na kleju taką płytę ze sklejki, która zastąpi te dystanse, które były wcześniej. Gdybym zostawił to wybrzuszenie, no to ta płyta nie dolegałaby do płaszczyzny tej płyty wiórowej. Po wykonaniu szeregu pomiarów stwierdziłem, że jak tutaj dystans był 10 mm, to do tych nowych prowadnic muszę go zmniejszyć do 9 mm, ponieważ może okazać się, że gdybym przykręcił sklejkę o grubości 10 mm, no to byłoby za ciasno, a jeżeli przykręcę sklejkę o milimetr cieńszą, to zawsze mogę podłożyć kawałek cienkiego materiału i przykręcić tą prowadnicę. Jeżeli byłoby za ciasno, no to jedynym wyjściem byłoby zeszlifować tą płytę, a co za tym idzie, że jest to więcej pracy niż podłożenie jakiegoś materiału pod prowadnicę. Ze sklejki o grubości 9 mm wyciąłem takie płytki o długości 42 cm i szerokości 11 cm. Te płytki są o wiele szersze niż ta prowadnica. Chodzi o to, że jak przykręcę te płytki, no to żebym miał pewność, że na pewno ta prowadnica będzie na całej powierzchni tej płyty. Na krawędzi tych płyt nawierciłem otwory. Chodzi o to, że jak sobie przykleję na kleju te elementy i przykręcę do tej płyty wiórowej, no to wiem, że one dobrze zaskną i później będę mógł zamontować te prowadnice już w bardzo stabilnym materiale. Do przykręcenia jednej płyty ze sklejki użyłem 8 wkrętów. Trzeba tutaj zwrócić uwagę na długość tych wkrętów. Chodzi o to, żeby one nie były zbyt długie i nie uszkodziły laminatu po drugiej stronie tej płyty wiórowej, ponieważ byłoby to nieestetyczne. W moim przypadku, gdyby nawet ten wkręt wyszedł na drugą stronę, no to nie byłoby wielkiej afery, ponieważ bok tej szafy jest niewidoczny, ponieważ stoi koło niego półka. Ale gdybyśmy mieli szafę, której cały bok jest widoczny, no to takie wybrzuszenie na laminacie jest bardzo nieestetyczne. W tym filmie czasami używam słowa śruba, ale chodzi mi tak naprawdę o wkręt do drewna. W obu szufladach dykty, które są na spodzie szuflady, były przykręcone wkrętami, które obluzowały się. Miałem tutaj do wyboru dwa wyjścia: nawiercić otwory w nowych miejscach albo w starych otworach wkręcić dłuższe wkręty. Postanowiłem w tym samym miejscu wkręcić dłuższe wkręty. Po sprawdzeniu, czy ta dykta trzyma się, okazało się, że wszystko jest ok, no to postanowiłem zdemontować stare prowadnice, które były przykręcone do szuflady. Prowadnice, które chcę zastosować do naprawy tych szuflad, są wypinane, czyli szufladę, żeby wyciągnąć potem z miejsca, gdzie ona jest zamontowana, no to trzeba tutaj takie specjalne blokady odbezpieczyć i wyciągnąć szufladę. Tą część, która będzie przykręcona do szuflady, ustawiłem w odpowiednim miejscu. Oczywiście wszystko miałem wcześniej pomierzone i przykręciłem tutaj wkrętami, ale w tym miejscu, gdzie jest możliwość regulacji góra-dół. Chodzi o to, że zawsze trzeba zostawić sobie jakieś miejsce do regulacji, ponieważ pomimo precyzyjnych pomiarów szuflada może nie pasować i trzeba ją będzie podnieść albo obniżyć. Gdy już klej wysechł, zacząłem montować prowadnicę w szafie. Przygotowałem sobie kawałek takiego elementu drewnianego, który będzie mi ustalał jak gdyby pierwszą pozycję prowadnicy. Po przykręceniu pierwszego wkrętu nad tym kawałkiem dystansowym ustawiam prowadnicę już względem górnej płyty. Chodzi o to, żeby wymiar był taki sam jak w miejscu, gdzie została wkręcona pierwsza śruba. Przykręcam tą prowadnicę
prowadnicę już na stałe. W moim przypadku użyłem 4 wkrętów, ponieważ jeżeli chodzi o regulację, no to będę regulował tą częścią prowadnicy, która została przykręcona do szuflady. Tak jak tutaj widzicie, pomimo tego, że łebki śrub dość mocno wystają, prowadnica bezkolizyjnie wysuwa się i wsuwa. Jeżeli chodzi o montaż tych dolnych prowadnic, no to na całej dolnej powierzchni jest płyta wiórowa i tutaj po prostu po przykręceniu pierwszej śruby na początku prowadnicy przesuwam klocek dystansowy na koniec, przykręcam śrubę z tyłu, to zapewnia mi równoległe ustawienie prowadnicy dolnej. Po wstawieniu szuflady i sprawdzeniu, że wszystko jest ok, czyli nie trzeba robić żadnej korekty góra-dół, wyciągam szufladę i przykręcam prowadnicę na szufladzie większą ilością śrub. Chodzi o to, żeby one się nie obluzowały. Napiszcie w komentarzu, czy wy naprawiacie tego typu meble, czy kupujecie od razu nowe i czy po takiej sytuacji zwracacie uwagę na jakość tych prowadnic, które znajdują się w meblach, które chcecie kupić. To tyle w tym filmiku. Zapraszam na inne moje filmy i do zasubskrybowania mojego kanału. Cześć!